الله أكبر، الله أكبر. رمضان ده حياتي، سما على مماتي، يا رب دعاتي. الحمد لله. الحمد لله على نعمة الإيمان والإسلام. الحمد لله الذي أنزل علينا القرآن. الحمد لله الذي جعلنا من أمة سيد الأنام. الحمد لله على جميع النعم الظاهرة والباطنة، السابقة واللاحقة، الدنيوية والأخروية. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، ألهمنا إلهام الملائكة المقربين، وارزقنا فهم الأنبياء والمرسلين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل واهدنا إلى سواء السبيل. وانفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وفهما ونورا ويقينا وتصديقا. Mahuli manga kamaasan palanggungan sin kami ha agama Islam, hitukbal natu' in salaggu'-laggu' iban sataud-taud pagsukur, pananglit, pamudji pa Tuhan natu' Rabbul Alamin. Amu in naglihil kātu'niyu katan sataud-taud ni'mat, sataud-taud anughara. Hari natu' kagausan hitungun in manga kani'mat-ni'matan iyanughara niya kātu'niyu katan. Damikkiyan salawat iban salam hitukbal sin kitaniyu pa junjungan natu' kalasahan Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dana pa katan kaluarga niya, kasahabatan niya, iban na sin tiyap-tiyap manusiya' miyamagad ha limpa' sakasin sila. Kamaasan palanggungan sin kami ha agama Islam, kiyahahatihan sin kitaniyu katan, iban kiyaiingatan natu' sin in kabuhi' natu' ha babaw sin dunya hawpu'-hawpu' waktu ra. Samantara' sarta' hawpu'-hawpu' waktu ra. Pangumulan kabiyaksahan hirihil sin Allahu Ta'ala ha ummat ini ka'numan pa 7 tahun. Sabda sin Nabi, معترك المنايا لأمتي ما بين 60 إلى 70. In pag-atubang ha kamatay sin ummat ku ha umul, ha utan sin umul 60 tahun pa 7 tahun. Bang in umul ta bihaun ini awn na 30 tahun, kulang lagi 30 tahun na kuman in kapin katu'. Bang in kita imumul na kaiman, kulang labi 12 tahun na kuman in kapin katu'. Umatud-atud kita pa ginhawa-baran ta ha bulan mabarakat ini, maunu na baha' in lutu' natipun ta amu in mara ta muwi' pa hadarat sin Allah. Maunu na baha' in manga pagtunay ta sin manga wajib, kawajiban wiyajib katu' sin Allah. In sambahayang, in pagpuasa, in pagzakat, in paghajji. Na bang sawpama manga kiyaulungan sin Allahu Ta'ala amu in dagbus hananam ta kulang pa, wayruun pa agun unu-unu niya, na ha adlaw ini magniyat kitaniyu katan. Hitunay natu' ha sarayaw-rayaw pagtunay. In katan sin manga kalammahan iban kasaan sin kitaniyu, pangayuan natu' ampun pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ha karna' makaminsan da kita mabuhi' di ha babaw sin dunya. Bang kita manaykud na dayn ha dunya, di' na kita makabalik. Misan pa in hangkatau tumangis, mangayu' pa Tuhan, ربنا سمعنا وأبصرنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. Ya Allah, kita' namu' na, diyungug namu' na, andu' kailu, pabalika kami pa dunya. Ha maksud mag-amal, yakin na kami bihaun. Di' na sila tugutan sin Allah makabalik mari pa babaw sin dunya. In manusiya' barakkal ini, amu in manusiya' maingat kumawa' pangadjian iban pamanduga. Amu in magsakap-sakap siya duun ha baran niya, magmatuyu' dumalutu' hikasannyang kaniya dunya akhirat. Landu' pa tuud mahaba' in pagpanaw-panaw sin kitaniyu. Puas sin kamatay bukun wayruun na, bukun diin na. Puas sin kamatay ha lawm sin pakubulan, duun na kita manayma' pangasubu dayn ha Munkar iban Nakir ha tungud sin pagtuhan iban pag-agama sin kita. Puas sin alam barzakh, alam kubul yaun, pindahun kita madtu pa mahsyar. Puas sin alam mahsyar, alam hisab, bistahun sin Tuhan in katan kakahinang sin manusiya'. Asubuhun dayn ha kaniya pa kaniya panagnaan pangasubu, asubuhun sin Allah sambahayang. Puas sin paghisab, pagtukbal sin kitab. Puas sin pagtukbal sin kitab yaun, mizan, pagtimbang sin amalan. Pag'ubus yaun tumaytay ha taytayan sirat. Na pagtaytay ha taytayan sirat yaun, sumasa in siya mahulug pa narka' jahannam, na sumasa isab in siya masalamat makasud pa lawm sin surga'. Matampal iban malanu' masawa lilay katu' sin agama. Piyasampay katu' sin junjungan kalasahan Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, in pakaradjaan ini, in hal ini. Kitaniyu ra kuman in kalagihan magsakap-sakap iban magsaddiya. Ayaw kita mabiya' sin anak ista'. Amu in biyabaytaan na sin maas niya bihan. Laung sin ista' yaun ha anak niya, ayaw kaw matipu bang kaw makakita' pagkaun dagbus landu' masarap. Sabab kabiyaksahan yan, in pagkaun kasusuwan amu in landu' masarap yan, taga bingit ha lawm. Na bang mu yan kaunun, di' kaw magjaga-jaga, na mahugtung kaw pataas. Na yadtu ha taasan yadtu, awn tau ra in didtu. Kakalun kaw pagtuy. Ampa kaw laung niya sisikan. Ampa kaw tuktukun, gut-gutun bihan, utud-uturun. Ampa kaw butangan asin iban bawang bihan. Ampa kaw laung niya prituhun. Hangkan jaga-jaga kaw. Bang kaw laung niya mabaya' kumaun kita'-kita', mataud yan laung niya kalumut-lumutan ha kahigad-higaran. Misan dagbus agun bukun masarap na, mamarahi na yan kaymu ha bang man kita mabuhi', sabab amu na ini in kabuhi' ta dayn di. Na sakali hi anak yaun manga kiyaulungan sin Tuhan, na kiyaingatan niya na in banda hi ama' niya kaniya. Atud-aturun niya bihan na kita' man siya bihan dagbus umpan masarap pagkaun bihan. Biya' laung niya biya', Aku di' mataakkal in bichara hi ama' yadtu. Atawa maas ku yadtu. Sa' wayruun da man ini laung niya ba mabingit da hindi. Di' siya magkahahat. Kiyaun niya, na pagkaun niya, sintak siya pagtuy sin mamimingit. Nara siya pataas. Na pagdatung matu yan, takan pagtuy in ū niya bihan, atawa ikug niya. Na ampa siya nakapamung ay wat bunnal tuwi. Na di' niya na mapangayu magbalik madtu pa dagat. Di ha ini in umpama kahalan sin manusiya'. Wala' kita liyaugan sin Allah, wala' kita piyasaran sin Nabi. In katan susungun sin kita ini asal na kita piyasampayan, iban biyaytaan kita bang unu in kalagihan ta didtu, bida iban kalagihan ta di ha dunya. Na manga kiyaulungan sin Allahu Ta'ala, in bulan Ramadan ini, hipagsasaddiya sin lutu' mara madtu pa adlaw mahuli. Hipagsasaddiya sin sataud-taud lutu'. Sabab mayta', na in bulan Ramadan ini manga kiyaulungan sin Allah, amal ibadat mu lipat gandahun. Amal ibadat mu lipat gandahun. Amal ibadat sunnah hikatunay mu, biya' kaw nakatunay ibadat wajib ha dugaing bulan. Amal ibadat wajib kiyatunay mu ha bulan ini, na lipat gandahun biya' kaw sapantun nakaamal ibadat wajib, nakakapituan ha dugaing bulan. Sarayaw-rayaw ibadat, amuna in pag-ibadat ha bulan Ramadan. Nasubu in Nabi ha tungud sin sarayaw-rayaw pagsarakka, sabda niya, amuna in pagsarakka ha bulan Ramadan. Hangkan ta kapanday-panday in manga bangsa ta. In pag-ungsud nila sin zakat, sin alta' nila, sin usaha nila, pagpasabtanun nila ha Ramadan. Supaya kiyatutunay nila na in kawajiban zakat sin alta' nila, sarta' in pahala' sin amu in zakat nila, malipat ganda pa barakat sin Ramadan. Kapigsikan pa sila, sin amu in tau nakatayma' sin amu in zakat nila yaun, mausal nila kailu pagsahulan, pagbukaan, paghaylayahan, na pigsik-pigsik sin barakat maun pa maun kanila. Na hangkan, manga kiyaulungan sin Allahu Ta'ala, ayaw tuud kitaniyu maglisu-lisu mag-amal ibadat. Ayaw tuud kitaniyu maglisu-lisu magbasa Al-Qur'an. Ayaw tuud kitaniyu maglisu-lisu magdikir, magtahajjud, magsarakka, hawnu-unu lupa dagbus hinang marayaw, pataurun natu' ha lawm sin bulan Ramadan ini. Sabab in tungbasan katu' sin Tuhan bukun da amu in laung ta kiyahatihan ta. Sumagawa' in tungbasan katu' sin Tuhan, unu in naparagbus ta. Hati ku ha nagsinublihan in manga kaguruhan, nagnasihat iban nagbulansang agun magumun na in akkal pikilan ta ha paglangkum bang unu in kanyuknyukan niya. In kanyuknyukan niya mag-amal. Amu yadtu in kanyuknyukan niya. Ha tatkala nag-amal kita, nagpataud sin kakahinang ta, insya Allahu Ta'ala, nadawhat ta in barakat iban hikmat sin manga pangadjian kiyatukbal katu' sin manga kaguruhan. Misan pa yan dagbus laung ta, tiyugtukan mu hadja ha lawm sin simposium. Na misan pa isab limuluput na in mata mu imaatu da nagnanasihat. Sa' bang tumubtub sadja pa amu in hikapamung mu, biya' marayaw isab laung mu, in biya' piyasampay niya, biya' bunnal. Sa' wayruun da paragbusun mu, na wayruun da lagi niya. Wayruun da lagi. Na manga kiyaulungan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pangadjian hawpu-hawpu mabaya' namu' hitukbal sabab sin amu in natahala' na kita timagna'. Amu in bulan mabarakat ini manga kiyaulungan sin Allah, target sin kita, makapusu' kita, makahinang kita amalan mataud, sahingga madawhat ta in kaampunan sin Allah. Huun sa bang mag-ibadat, magpakusugan, mag-amal, daugun kita sin manga ummat nakauna. In sila bang magpakajikir, abutan manga 500 taud, di' mag-iga lilingkuran. Bang magpuasa sampay amu in maglangkus sin puasa manga 15 adlaw, wayruun pagbuka, wayruun pagsahur, magbinsan bihan. Dayn kita manga kiyaulungan sin Allahu Ta'ala, hipu' sin kalamahan. Hipu' sin kalamahan. Jikir, partangahan da, laulun na. Sambahayang, partangahan da, laulun na. Sabda sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, فمن حرم خيرها فقد حرم. In manusiya' piyaggangan dayng ha barakat sin Ramadan, siya na in manusiya' kiyatampanan dayng ha rahmat sin Tuhan. Na manga kiyaulungan sin Allahu Ta'ala, in amalan landu' tuud mahalga' subay pataurun ha bulan mabarakat ini, dana pa katihabaan sin amu in kabuhi' ta. In muna-muna amalan pagduwaa. Pataurun ta in duwaa ta pa Allah. Hambuuk hadith riwayat hi Imam At-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala. In hadith ini hadithul Quds. In Allahu Ta'ala nagfarman, يا عبدي إنك ما دعوتني ورجوتني لغفرت لك على ما كان فيك ولا أبالي. Ya kaw ipun ku, salugay in ikaw yan nangingin duwaa mari kāku', siyasartaan sin hangad hulat mari kāku', ampunun ku in katan pardusahan mu, di' aku magparuli. Hangkan in duwaa subay ta pataurun. Amu in pakukus ta katihabaan sin kabuhi' ta, di' ta manjari tinggalan iban sin binun. Amuna in pagduwaa pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sabda sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, الدعاء سلاح المؤمن. In pagduwaa sanjata' sin bariman. Kasigpitan dumagpak kaymu, duwaa kaw pa Allah. Awn hahajatun kabayaan mu madawhat, duwaa kaw pa Allah. Masigpit in biya' dagbus pikilan mu humapal sin kabayaan mu hapalun ha manga sila nangadji', hilabay mu duwaa pa Allah. Ha manga sila subul mabaya' na sumud pa paghula'-hula', labi-luba' na amu in subul maas. Pagduwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hu, bunnal. Unu pa amu in nag-uusaha, nagdaragang-dagang, supaya siya makauntung ha usaha niya, ha di' siya malugi', duwaa pa Allahu Ta'ala. Sabab mayta', in taghidjatul sin katan pakaradjaan Allah. كلكم ضال إلا من هديت، إلا من هديت. In katan kamu yan laung niya nalalaung buwat malaingkan amu in hidayatan ku. فاستهدوني أهدكم. Pangayu' kamu hidayat kāku', duwaa kaw, pangayu' hidayat pa Allah, hidayatan kaw sin Allah. كلكم جائع إلا من أطعمت. فاستطعموني أطعمكم. In katan kamu yan laung niya mahapdi', way makaun. Buwat malaingkan amu in tau dihilan ku pagkaun. Na pangayu' kamu kāku' pagkaun, pakaunun ku kamu. Lila ini, ka manga nangadji' ha madrasa yan, ha lawm sin kitab Hadis Arba'in Nawawi, awn yan dayn duun. Amu in bang mu basahun in hadis mahaba' yaun katan, biya' kaw sin biyaytaan, wayruun hahajatun iban kalagihan mu, in di' katutupan pangayuun mu pa Tuhan. Sahingga biyayta' sin Nabi ha kaibanan riwayat, misan asin bang kaw maglagi, duwaa kaw pa Allah. Na unu baha' bang kita rimuwa katan pa Tuhan, mamiskin in Tuhan, di'. Di'. Misan pa in katan manusiya', dana pa jin. Dayng ha masa sin Apu' Adam, pasampay pa tau, kahinapusan lumahil ha dunya, magsama-sama katan, magtipun hambuuk lugal, mangayu' pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pangayuun nila katan, katan manusiya' iban jin, mangayu'. Unu in kabayaan sin tiyap-tiyap tau pangayuun niya, ha dugaing-dugaing bahasa. Ubusun niya na katan in pangayuun niya, katiyaban adlaw mangayu' na sadja ini, dagay-dayun hambuuk pa hambuuk. Karungugan niya yadtu katan sin Allah. Kaingatan katan in piyangayu' nila dayn ha siyulakan-siyulakan sin Allahu Ta'ala. Iban kagausan katan hirihil sin Allahu Ta'ala. In katan sin piyangayu' nila. Amu in hirihil na katan. Ha wayruun laung ta biya' piyaggangan dayn ha pagtayma'. Hirihil katan. Unu baha' magkulang in kudrat, kawasa, rahmat, atawa kan khazana dayn ha Allah, di'. Piyag-umpama hadith sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, biya' da sapantun laung niya hambuuk amu in jawm yaun, hisud mu siya madtu pa amu in laud karajum, ha gitung laud, hisud mu in jawm, ampa mu angkatun magbalik in jawm, unu in nara tubig sin jawm yaun, amura tuud in dagbus biya' naig, dayn ha amuin pagdaya sin Tuhan Rabbul Alamin. Na kita da san, manga kiyaulungan sin Allah, bihadtu na tau dayahan, Tuhan Maha Dayahan. Amuin biyaytaan na kita sin Allah, يا أنتم الفقراء إلى الله. In kamu yan, يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله. O kamu laung niya manga manusiya', in kamu yan landu' in paghajat niyu pa Allahu Ta'ala. Sa' misan pa bihadtu malisu' kita manginduwaa pa Allah. Malisu'. In kita ini manga kiyaulungan sin Allah, amu in tau umpama manga nakura' atawa manga honorable, manga dayahan, amu in tanyag katu' pamura, tanyag katu', amu in tumabang ha manga sila naghahajat iban naglalagi. Da bang ta hipagbak, hain-hain ta hipagbak. Ayaw na ka amu in laung ta bihan ipatawag kita pa upis, di' ta suysuyan sin problema ta. Di' ta baytaan sin kalagihan ta. Misan hipagbak ta hadja manga tabu. Kumuan da kita waktu kabaytaan ta sila. Makapagagad kita iban siya taas kapal, kasuysuy, amu sa laung niya na bang maumpama mayor, amu sa laung niya mayor, atawa manga gubnul, dayn diya in manga raayat mu ha kawman namu', na biya' maghajat tatabangan. Sabbutun katan bihan. Oh. Sabab mayta', kaingatan ta siya yan tumabang. Limalawag kita waktu biya' diin marata siya magkita'. In Allahu Ta'ala, manga kiyaulungan sin Allahu Ta'ala, biyabaytaan na asal kita, ادعوني أستجب لكم. Pangayu' kamu kāku', taymaun ku kaniyu. Pangayu' kamu kāku', taymaun ku kaniyu. Bang kaw iyan bihadtu sin amu in laung ta biya', umpama manga mayul sin hula' mu gubnul, tu, pangayua in kabayaan mu ha. Salasay, hirihil ku kaymu. Unu pagtuy sumud pa pikilan mu bihan? Hilux in pangayuun mu. Hilux. Atawa laung ta bay. Unu-unu bihan. Na ha tatkala kaw in Allahu Ta'ala nagparman kaymu, pangayu' kamu kāku', hirihil ku kaniyu. Sa' biya' di' dagbus magjugjug in pangatayan, tabiya' magkulap-kulap hadja bihan. Wayruun misan simandung ha pikilan ta, unu baha' in pangayuun ku ini. Atawa laung ku, mangayu' aku biya' ini pa Allah, wayruun. Na janji' na katu' sin Allahu Ta'ala. Janji' na. Sabab kalamma sin pag-iman ta pa parakala' ghaib ini, agun-agun dagbus, in ini dagbus suysuy way lagi bang tarungug-dungugun. Sa' bang manusiya' in mamayta' katu' na. Na manga kiyaulungan sin Allah, in manusiya' bang mu pangayuan ini magdukal, bidda' iban Allah, sabda sin Nabi, من لم يسأل الله يغضب عليه. In tau di' mangayu' pa Allah, magmulka' kaniya in Allah. Bang kaw di' magduwaa pa Allah, pagmulkaan kaw sin Allah, dukalan kaymu in Allah. Mayta', nagpakita' kaw sakaula-ula di' kaw maghajat pa Allah. Sin ini kaw yan ipun sin Allah, in nagpanapas kaymu Allah, in nagbuhi' kaymu Allah, in nagpahibal kaymu Allah, nagpakubbul sin jantung mu Allah, in nagpakullap sin mata mu Allah. Katan sin kakahinang mu piyapanjari sin Allah. Pag'ubus in biya' feeling mu bihan, way, di' kaw maghajat pa Allah. من لم يسأل الله يغضب عليه. Hisiyu in di' mangayu' pa Allah, manginduwaa pa Allah, magmulka' kaniya in Allah. Bidda' iban manusiya', laung sin manga ulama, ha daman nila, والله يغضب حين تركت سؤاله وبنو آدم إذا سألته يغضب. In Allahu Ta'ala magmulka' ha tatkala kaw di' na magduwaa kaniya, di' na mangayu' kaniya. Adapun in tau bang mu pangayuan na magdugal. Huun sa panagnaan bang mu pangayuan dihilan kaw ha lawm uyum katawa. Hikaruwa kaw mangayu', nangingirug na. Hikatu pangayu' mu, napamungmungan na kaw. Sampay biyasun na kaw, biya' nangayu' na hadja kaw, di' na kaw maluman. Sa' bang in Allahu Ta'ala magsusung in duwaa mu, magsusung in pangayu' mu, magsusung in lasa niya kaymu. إن الله يحب المملحين في الدعاء. Sabunnal tuud in Allahu Ta'ala malasa, masub ha tau, مملحين في الدعاء. Amu in naglalanab-lanab ha pagduwaa niya. Pagbahasun naglalanab-lanab ini, patiyu'-patiyu' mangayu'. Patiyu'-patiyu' mangayu'. Magpakalabay kaw ha manga tau, awn manga kabataan dagbus naghahajat. Amu in sin kalalakihan niya manglilimus. Ha. Misan kaw yan imiyan na magmaap kaw, tuway pisita, kadtu na kaw kikubli. Kadtu na kaw kikubli biya'. Laung magmaap kaw, balik na, way pisita, kublitun da kaw. Di' yan humundung, sampay kaw makain, salugay mu ra in duun. Kublitun na hadja kaw biya'. Bihadtu in biya', in bang kita hingasun kita. Tabiya' madtu biya', biya', iyan na kaw irung pisita ku. Balik na, di' da. Ha. Nakamahangan biya', matuud ta na in bata'. Ha. In Allahu Ta'ala, kiyukublit-kublit mu sadja, kuyagan kaymu, lumasa kaymu. Bidda' iban sin piyapanjari. Hangkan ini, hala katihabaan sin kabuhi' ta, unu in hinangun ta, lawag ini amalan ha, bukun biya' bichara way labi. Amalan. Lawag kaw waktu, amu in kahayangan mu ha katihabaan adlaw, sarayaw-rayaw niya na before Maghrib. 15 minit pa tunga' jam. Atawa before subu. Amu ini in waktu sarayaw, before Maghrib, before subu. In waktu yan, hisulat mu na ha kabuhi' mu, para ini ha pagduwaa ku pa Tuhan. Katan parakala' mu, dirihilan mu waktu. Tinda mu dirihilan mu waktu, upis mu dirihilan mu waktu, Facebook mu dirihilan mu waktu. Oh. Pag-basketball mu dirihilan mu waktu, pagduwaa mu pa Tuhan. Amu in hikapangayu' mu in katan sin kalalakihan mu kaniya, di' mu pagkarihilan waktu, gam ubus magsambahayang, mig kaw pagtuy. Mig kaw. Dihil kaw waktu, 15 minit pa tunga' jam. Limingkud kaw bihan, bang ha bay, lawag kaw lugal ha bay. Ha masjid, lawag kaw lugal ha masjid. Tutug, amalan mu yan katihabaan sin kabuhi' mu sampay kaw matay, insya Allahu ta'ala, susungun mahinang kaw awliya. Salamat in pagdunya mu, salamat in pag-agama mu. Di' ta ini kananaman sabab in kita lisuan magduwaa. Gam bang magduwaa langun ta pa. Hangkan na ini biya' dagbus, wayruun kita agun nanamun. Duwaa kaw pa Allah, isu-isuy mu katan pa Tuhan. Ya Allah, malamma in baran ku, ya Allah, andu' dihili kakasay. Ya Allah, mataud in dusa ku, ya Allah, ampuna aku, ya Allah. Ya Allah, na magkalakihan, ya Allah, aku biya' ha ini, wayruun da makatabang kāku'. In lawang rijiki yan kaymu, andu', busuga in rijiki amuin hikakusug sin pagdunya hipag-agama. Hisu-isuy mu katan. Hiruwa mu in baran mu, kakasay mu, pag-agama mu, pagdunya mu, hiruwa mu in ina' ama' mu, hiruwa mu in anak mu, taymanghud mu, pangdaig, katan-katan, hiruwa mu katan. Bang manga katu', awn time mu mag-date iban Tuhan mu. Na ini wayruun. Wayruun. Dirihilan ta pa waktu in pag-date ta biyan iban sin textmate ta. Kawa puas tarawih biyan usus na kaw kumambat laung mu biya' magkuan sa tu, mag-text. Di' ta ka-replyan. Na bihan. Amu ini in amalan salaggu'-laggu'. Salugay mu ini giyagawgutan iban ya amalan ampunun sin Allahu Ta'ala in dusa mu. Misan pa, biya' diin in taud niya, in laggu' niya. Wayruun di' magparul in Allahu Ta'ala. Misan pa in piyangayu' mu bukun mangayu' ampun, bang kaw nangin duwaa pa Allah Ta'ala, ampunun kaw sin Allah. Na in kita ini manga kiyaulungan sin Allahu Ta'ala, amu ini in nalawa' katu'. Amu ini in nalawa' katu'. In amu in naglalanab-lanab ha pagduwaa, in pagtawag kaniya Awwab. إنه أواب. إنه أواب. Amu in biya' magbalik pa Tuhan, hipanghangla' in baran niya pa Tuhan. Ay, pa kita misan maingat magdrama pa Tuhan, di'. Piyagduruwa-ruwahan ta in manga duwaa ta ini. In parman sin Allah, "ادعوني أستجب لكم." Sa' in duwaa ta, tiyatantu ta asal di' matayma'. Duwaai ba kita laung niya Tuhan, ikuan na ba in paruwahun ta biya' di', sammal ba kita ini Tuhan, biya' di' makatayma' in duwaa ta. Na biya' hadtu na in duwaa. Sabda sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, "ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة." Panginduwaa kamu pa Allah, siyasartaan in kamu yakin, way pagduwa-ruwa, yakin tuud tiyayma' sin Tuhan in duwaa niyu. Sabab mayta', أنا عند ظن عبدي بي. In parman sin Allahu Ta'ala, hadithul qudsi, magad aku ha huna'-huna' sin ipun ku kāku'. Bang asal laung pangatayan mu bat tayma', tayma' yan. In kamaasan ta nakauna, bang makasugsug na makatawal, tuguhun pagtuy, mayta' way pagduwa-ruwa. Mayta' sila way pagduwa-ruwa, pagkaun nila halal, malanu' masawa. Na in kita in pagkaun ta hipu sin shubahat. Misan kita in way pagduwa-ruwa yadtu ra. Bukun na duwa-ruwa, tutu, upat-upat pa. Kagausan ta hibichara sin dila' ta, way aku pagduwa-ruwa sa dinayun sin pangatayan ta. Sabab mayta', wayruun kalanu' sin pagkaun ta. Na in kamaasan nakauna, magawgut. Mura in pagkaun, manga tiyapa-tiyapa sadja. Na in kita mataud in kasuban ta, hilamugay ha katan unu-unu biha. Ha tatkala di' matayma' sin Allah, di' pagtaymaun sin Allah in duwaa sin kita, subay kita masusa. Subay. Unu in maana bang di' taymaun sin Allah in duwaa? In maana niya, way kaw iyasip sin Allah. Amu in nangayu' kaw kaniya, way kaw iyasip. Na di' kaw masusa sin bihan. Na bang kaw di' makananu kasusahan, wala' mu kiyakilahan in Tuhan. Ayaw na ka Allah tagpapanjari sin katan, taghidjatul sin kabuhi' mu sin katan-katan mu, di' kaw asipun, di' kaw masusa. Ugangan mu sadja di' kaw asipun, yaun masusa na kaw. Amu in pagkadtu mu pa bay sin ugangan mu, aturun na hadja kaw, ampa kaw pangirugan. Assalamualaikum laung mu, in hadji, ama hadji. Turun na hadja kaw. Na, sa' kaw maggirit-girit katas. Mainu-inu kaw, unu ba biya' kiyarugalan sin ugangan ku ini? Awn ba nahinang ku bukun marayaw, pariksaun mu katan. Atawa awn biya' manga piyangayu' niya wala' ku kiyarihil, hatihun mu. Mahinang mu hambuuk problema ha kabuhi' mu, bang kaw di' asipun sin ugangan mu. Na labi na bang asawa mu, di' umasip kaymu. Amu in pag-uwi' mu bihan pa bay bihan, di' na maginu-inu asawa mu bihan. Da, atu da siya pa dingding bihan. Na, mahilu in pikilan mu, mahilu. Malawa' in lanab sin kabuhi' mu. Ma-stress kaw bihan. Na, awn pa labi dayn ha. Ha? Amu in di' siya asipun sin tunang niya. Na, amu in bukun pa halal. At manga di' maka-reply biya' ini, in bagay-bagay niya tabiya' madtu. Di' maka-reply, malanyap in dunya kaniya. Di' makatug katihaban duun. Oh. Pag-text niya, di' siya ka-replyan, masha Allah. Aku na matangsu' in nyawa niya. Tumtumun niya pagtuyu' in manga dusa niya bihan. Hari niya nakatumtuman, paurulan niya pagtuyu' sin kuwan. Sin, maapa aku bang awn narusa ku kaymu. Andu' laung niya pag-reply na kaw, matay na aku. Laung mu manga sayu bang magbichara. Iban pag yan, I love you laung niya forever, together, dispenser, helicopter. Kaya kamu, ginanap ini. Na manga kiyaulungan sin Allah, mayta' kaw di' asipun sin tau masusa kaw. Bukun na himaas mu, bukun na hiurangan mu, tau dugaing sadja hipaglanggal mu ampa mu, tau, pangirugan kaw, simunud pagtuy pangatayan mu, ito mu dugaing in tau yan, tu di' asipun di' magpangasip. Oh. Sakali di' kaw asipun sin Tuhan, wayruun da biya' paruli mu. Di' kaw misan tumangis ha duwaa mu. Nakatangis na kaw, kiyamatayan na kitaniyu katan, nalawa' in kakasi ta, nakatangis kita, nalawa' in cellphone ta, nakatangis kita. Unu-unu na in nalawa' katu', sa' duwaa pa Tuhan, di' kita magpakatangis. Hari na matay mabiya', wayruun da paruli, tabiya' kuwan-kuwan da bihan. Pus lisuan pa kita. Na di' ta kaingatan, ha biya' hari dagbus kahalan ta, parsumpatan ta pa Tuhan Rabbul Alamin, di' kita makajamin kailu. Bang bukun na ha ulung kasi sin Allahu Ta'ala, biya' diin ba in kahalan ta ha adlaw akhirat. الدعاء هو العبادة. In duwaa amuna in ibadat. Ha kaibanan riwayat, الدعاء مخ العبادة. In duwaa, utuk sin ibadat. In tau bang way utuk dupang. Bang kaw mag-ibadat, di' mu agaran sin duwaa na dupang in ibadat. Amu ini in kalakihan ta, laung ta, ammalan. Insya Allah, pagniyatan ta ini. Lagi Ramadan bihan. Busy kaw, masha Allah, dayn ha puas asar sampay pa waktu sampay magbuka na sadja. Lihap kaw ha pagbukaan mu. Sampay kalupahan mu na in magduwaa. Dayn ha puas tarawih, lihap kaw sampay pa pagsahur. Abutan na hadja pa sambahayang subuh, di' kaw misan makaruwaa. Sin in waktu yaun, waktu tataymaun. Waktu tataymaun. Puas asar pa magrib, tataymaun in duwaa. Waktu tahajjud, tataymaun in duwaa. Duwaa mu pa taymanghud mu Muslim, taymaun niya. Bang kaw mabaya', awn yan ha kaibanan riwayat, malaikat, bang kaw mangin duwaa na yadtu siya ha daig mu. Unu in diyuwaa mu pa taymanghud mu Muslim, mamung siya, ولك مثله. ولك مثله. Mura-murahan laung niya matayma' mu in sibu' sin diyuwaa mu pa taymanghud mu. Na bang mu diyuwaan in taymanghud mu, "Ya Allah, dihil in bagay ku yaun kayman ngaibu pinta-pinta hangibu katan." Na mamung in malaikat, ولك مثله. Matayma' mu in diyuwaa mu pa taymanghud mu. Na sahingga hambuuk yadtu dayn ha manga duwaa mustajab pa baran mu. Duwaahan mu. Na hiruwaa mu, bang kaw magduwaa saplag pa katan, ha supaya ikaw in makadawhat barakat sin duwaa mu yadtu pa katan. Duwaa sin maas pa anak, tataymaun. Sin anak pa maas, tataymaun. In manga kamaasan ini, ayaw tuud kamu maglisu'-lisu' mangin duwaa para ha manga kaanakan sin kamu. Ayaw. In kaibanan kamaasan, tabiya' madtu mamung, diyuruwaan ku na laung niya tuwan, sabab di' na man magpakasayu in anak ku. Nakapila mu diyuwaahan, nakaruwa. Wayruun bang nakaruwa ra kulang. إن الله يستجيب دعاء العبد ما لم يعجل. Sabunnal tuud in Allahu Ta'ala taymaun in duwaa sin ipun niya salugay bukun siya maus. Bukun maus. Unu in pagbahasa bukun maus? Sabda sin Nabi, ما الاستعجال يا رسول الله؟ Biya' diin in maus pagbahasa ya Rasulullah? يقول دعوت ودعوت فلم يستجب لي وترك الدعاء. Mamung siya laung niya, biya' nangin duwaa na aku. Sa' di' pagtaymaun na, in aku nagduwaa na, amu yan laung niya maus. Amu ini maus. Ya Imam As-Suyuti rahimahullahu ta'ala, alim dakula'. In anak niya katan, alim gaggi. Sa' awn hambuuk anak niya ini, lisuan magpangadji'. Lisuan magsambahayang. Nasusa tuud hi Imam, unu ba yan? As-Suyuti. Unu in hinang niya, iyammalan niya in anak niya yaun, duwaahan, diyuwaahan niya pa Allahu Ta'ala, tutug in pagduwaa niya, para sadja ha anak niya, sakahaba' ubus magtahajjud. Magtahajjud siya malawm tumbiya, ubus niya magtahajjud, duwaahan niya, para sadja ha anak niya. Ya Allah, andu' kailu hidayat in anak ku. Andu' kailu, ya Allah, buntula in kabuhi' niya. Dihili siya baya' magpangadji'. Dihili siya tibut mag-ibadat. Balik-balikan. Oh. Balik-balikan bihan. Hambuuk pa nga itu balik-balikan sampay mag-abut hangkajam, pa duwangkajam. Para sadja ha anak niya. Balik-balikan. Na bukun nakaminsan nakaruwa siya nagtahajjud, bukun. Diyuwaahan niya in anak niya yaun, 10 tahun tiyahajjuran niya. 10 tahun. Dum-dum. Sa' in anak niya di' ra magkapinda. Amu-amu ra bihan. Lisuan da masi. Iyabutan sampay 10 tahun. Sampay palas biya' tu da turun niya laung di' na mapinda. Mari ini laung niya wayruun nakabutang ha takdir niya in biya' mahinang alim. Way nakabutang ha takdir niya mahinang tau mag-ibadat, tau salih. 10 tahun kiyuwaahan, di' magkapinda. Na sampay puas sin 10 tahun yadtu, dimuwaa na siya, "Ya Allah, bang sawpama, ya Allah, ha hadarat mu, ha ilmu' mu, ha katantu-antiyantu mu, asal way ra katakdir in anak ku ini mahinang alim. Ha. In anak ku ini dumayaw, wayruun nakatantu kaniya, wayruun hidayat kaniya, na andu' kailu, ya Allah, pataya na sadja. Marayaw pa, ya Allah, miyatay na, bat di' ku na kagausan hipatung." Pagduwaa niya sin bihadtu, miyabut man sambahayang subuh, pagkadtu niya pa bay niya, pa bilik sin anak niya, pag-ukab niya sin lawag, ukab asal. Pagsud niya pa lawm, wayruun na didtu in anak niya. Ay na. Miyahuy. Ampa na laung niya duwaan in anak niya, ampa na mahuy. Puas 10 tahun ampa nagbalik pa Egypt in anak niya. Piyakain niya aku in anak niya, piyahula' Morocco, hula' Maghrib, nangadji' didtu. 10 tahun itu pagbalik alim dakula' na. Di' siya-siyahun sin Allah in duwa mu di'. Bang in anak mu yan laung ta bihan, unu bayaw, tabiya' madtu. Nagkabulawgan, di' magkahagad. Duwa mu yan. Diruwahan ku na ka Tuhan. O, diruwahan mu. Sa' mataud pa in duwa mu pamangi' dayn sin pamarayaw. Duwa mu pamarayaw, kaba' Ramadan sadja bang Laylatul, ya Allah, makatumtum na ku hidayat, ya Allah, in manga anak ku, andu' kailu, ya Allah, pangayuun ku kaymu buntula in pag-agama niya. Atawa mataas na, hiruwa mu kaniya, Jumaat, Jumaat bihan. Madtu kaw pa masjid, hiruwa mu anak mu. Ya Allah, pasayua in manga anak ku. Sa' in sukna' mu pamangi', dumadlaw, kiyakangug kaw, iru' kaw, babuy kaw, amu' kaw. Na unu, ta kiyangug na in anak mu. Mataud pa in sukna' mu kaniya, pamangi' dayn sin duwa mu pamarayaw. Ayaw kaw mainu-inu, bang sawpama in anak mu da kiyangug. Sabab bang kaw dugalan, tawagun mu pagtuy kiyakangug. In duwaa atawa kan kabtangan sin maas pa anak ini tataymaun. Hangkan ayaw tuud kita mamung bukun marayaw, manukna' bukun marayaw ha anak ta. Ayaw. Igun ta in habit kabiyaksahan bihan, igun ta. Ha Indonesia yadtu, awn hambuuk tau didtu, hambuuk bata' nahinang batu, siyuknaan sin ina' niya. Nahinang batu. Bang man kaw laung niya mahinang batu, na nahinang batu. Yadtu ha taas-taas bud bihan. Pagkadtuun sin tau, amura kuman, in kakulang akkal sin manga manusiya', madtu sila pa batu, amu in bata' nahinang batu yaun, bukun kumawa' pangadjian iban mamintang. Mag-selfie. Dahun mag-selfie in tau amu in nahinang batu at tiyugdan busung, dahun biya' mag-selfie. Di' para hi Israel yan, di' pagkakitaan, bat bang pagkakitaan, dahun na mag-selfie. Oh, di' pagkakitaan. Sabab in, natipu in manusiya', patiyu-patiyu mag-selfie, oh, hambuuk ini dayn ha manga sakit. Sakit sa ini. Bukun siya dagbus kalabbihan, sa' sakit. Pagbati' mag-selfie. Kumaun mag-selfie. Manaw mag-selfie. Mamaygu' mag-selfie. Sampay mangintaw mag-selfie. Allahu Akbar. Katan na in pag-selfie-han. Pag-ubus hi-post ha Facebook, pi'un bihan in pinakahansam dagbus niya. Oh. Bang biya' bang amu in atud tumlang biya' kakitaan in kumilung niya, napakidkirun niya, bat atud mapansung. Oh. Inda niya isab bihan madtu biya', kiwi-kiwiun in simud, bag cute kunu'. Allah, i-post ha Facebook biya'. Na in pikilan niya laung Facebook na. Aturun bang biya' pila in mag-like. Hambuuk-hambuuk like, hambuuk-hambuuk vibrate sin pangatayan niya biya'. In manga comment biya', amu in biya' malagwa' pangatayan niya. Oh, bang yan biya' hansam kaw laung niya utu', laung mu biya' manga patikupu ba. Sambakan yan, simupu kaymu. Oh. This style. Dapat mu iru' mag-like, magkuan sin post niya, wayruun delete, biya' wala' laung niya tibu, gantian ta pa dugaing. Pasikat hadja, KSP. Makaulung-ulung. Malaggu' pagsusun sin tau matibut mag-post. Lumatun in katan kakahinang niya yan, katan marayaw yan, sampay pa pag-ibadat niya, manawa' katan in kaikhlas, karna' manusiya' katan, karna' manusiya'. Hilaway post katan, hilaway pahati katan. Magtuhan na kita, lumugay pa amu in piyapanjari sin Tuhan, bukun na pa Allahu Ta'ala. Na hangkan pa manga kamaasan, ibut. Bang kaw diyugalan ha anak mu, misan pa napuspus na in dugal mu anak mu, ayaw tuud suknai mahinang batu. Ayaw. Suknai na sadja mahinang bulawan. Na bang nahinang bulawan, magkamilyunaryu pa kaw. Ikaralang mu bang batu, unu in paglaki mu sin batu. No. Suknai, bang man kaw laung mu nahinang na bulawan, na bang tiyayma' na, dayahan na kaw. No. Makapahinang kaw masjid, makapahinang kaw madrasa. Hati ku marayaw in ina' niya yadtu, wala' niya natalib, ba nag-us-us. Bat bang amu in biya' kuwan, kabaytaan niya, tuwi' pa suknaan niya mahinang bulawan in anak niya. Lawagun mu in tataymaun in duwaa. Ayaw kaw magduwa-ruwa sin panayma' sin Allah. Biyayta' sin Allahu Ta'ala, الدعاء سلاح المؤمن, in duwaa sanjata sin bariman. Kanabihan karasulan, in piyangatu nila ha katan simulang kanila duwaa. Hi Nabi Musa, wayruun sanjata niya, kulang in tau niya, in naatu niya sultan dakula' hipu' sin sundalu, wala' kiyatu kaniya sabab mayta', unu in piyangatu niya, duwaa. Hi Nabi Ibrahim, isa-isa niya ra iban sin asawa niya. Namrud la'natullah alayhi atu niya iban sin sundalu. Unu in piyangatu niya, duwaa. Na in duwaa ini manga kiyaulungan sin Allah silahul mu'min, sanjata. Amu yan hinangun mu pakukus ha katan kasigpitan mu, problema mu, sukkal mu, hajat mu. Kadtu kaw pa Allah, pangayu' kaw pa Allah, taymaun in duwaa mu sin Allah. Na in sanjata ini kalagihan mahait, na bang bukun mahait, di' makauk. Misan na mahait, subay makusug in pagkakal mu, bang bukun makusug, na di' mahait, na sa biyan-biyanun mu hadja. Na di', di' umu. Subay siya mahait, subay makusug in pagkakal mu, iban subay wayruun taming sin amu in lahutun mu. Bang taga taming, na di' da kaw kumugdan. In manga taming di' kumugdan in duwaa mu ini unu? Biya' na sin manga pagkaun haram. Bayta' katu' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, unu hangkatau ha pagtulak-tulakan, in pakayan niya malummi' na, hipu' na sin bagunbun, in buhuk niya wa' na nasudlay, simangga na sin lima niya pataas sin langit, sin bayta' hadis sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, in Allah landu' pamura, sarta' pati lumanun, maluman tuud siya ha ipun niya bang sumangga na sin duwa lima niya pataas sin langit, pus mababa' sadja in lima ha wayruun hikarihil kaniya. Simangga sin duwa lima niya iban pagpamung niya, "Ya Rab, ya Rab." Sin kiyabayta' hadis sin Nabi ha tatkala in ipun mamung, "Ya Rab," sambagun siya sin Tuhan, "Labbayka ya abdi." Yari aku ya kaw ipun ku, unu in kabayaan mu, unu in pangayuun mu, hirihil ku kaymu. Sasabda sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, "ومطعمه حرام," in pagkaun niya haram, "ومشربه حرام," in minuman niya haram, "وملبسه حرام," in pakayan niya haram, "وغذي بحرام," simulig siya haram, "فأنى يستجاب له." Biya' diin in katayma' sin duwaa niya? Biya' diin in katayma' sin duwaa mu bang dagbus laung ta bihan, nalalapat in ginhawa-baran mu sin haram. Na taming ini yan. Hambuuk dayn ha manga tampan, sin amu in di' hikatayma' sin duwaa, mahinang siya tampan, ha tatkala in ikaw maus kaw magduwaa, di' kaw makasalawat pa Nabi, di' kaw makapamudji pa Tuhan. In aturan sin pagduwaa ini, tagnaan mu pamudji pa Allah, salawat pa Nabi, ampa kaw magduwaa. Awn hambuuk sahabat sin Nabi, nagduwaa pagtuy nangayu'. Sabda sin Nabi, "استعجل هذا الرجل." Maus laung niya in tau ini. Na nasubu siya, unu in pagbahasa maus? Bang kamu laung niya magduwaa, mangayu' laung in hangkatau dayn kaniyu pa hadarat sin Allah, subay niya laung niya tagnaan pamudji, pananglit pa Allah iban salawat pa Nabi sallallahu alayhi wasallam. Sabda sin Nabi, "كل دعاء محجوب حتى يصلى على النبي صلى الله عليه وسلم." In katan duwaa mahjub, katampanan, di' makaliyu langit sahingga makasalawat kaw pa Nabi sallallahu alayhi wasallam. Usalun mu in manga adab sin pagduwaa. Hipakita' mu pa Tuhan, in kahait sin duwaa yan pagyakin mu. Kahait sin duwaa pagyakin mu. Amu in hait niya. Hangkan subay kaw tuud yakin. Iban tadarru', pagbahasa tadarru', ادعوا ربك تضرعا وخفية. Pangayu' kaw pa Allahu Ta'ala, duwaa kaw pa Allah tadarru'. Maana sin tadarru' ini, hikapakita' mu pa Allah, in ikaw naghahajat pa Allah. Hikapakita' mu pa Allah sin in ikaw wayruun makatabang kaymu, puas dayn kaniya. Way makarihil kaymu, buwat malaingkan siya. Amu in pagbahasa tadarru'. Hangkan in biya' adab ha pagduwaa ini, tadarru', in Nabi bang siya magduwaa, magsangga lima bihan. Sabab kakitaan in tadarru', maghajat pa Tuhan. Maghajat pa Tuhan. Kabiyaksahan duwaa niya, bang sangga niya tubtub bari pa daghal. Na bang amu in malandu' na tuud in paghajat sin Nabi, pataasun niya na in lima niya. Hipakita' niya in kalandu' paghajat niya. Biya' sin pagpangayu' niya ulan, kiyabayta' ha manga riwayat. Sampay kakita' niya in puti' sin iluk niya. Na bang kita bukun puti', itum in katu'. Na bang amu in normal hajat da, dayn di, kabiyaksahan. Bang amu in malandu' in paghajat, na di. Na bang in pangayu' mu, "Ya Allah," na manga subul. Mabaya' mag-asawa na, "Ya Allah, duun kaylu pa asawahan aku." Sa' bang subul maas na kaw na, pataasan. Gana-gana abutan kaw kamatay. Hati niya malandu' na tuud in paghajat. Na magduwaa biya' ini butang hadja di ha taas sin paa. Na in paghajat, biya' mura yan in Tuhan, "Ya Allah, bang mu hirihil, okay, bang di', okay ra." Subay ipakita' ta in paghajat, wa khufya, khufya pagbahasa khushu' sin pangatayan. إن الله لا يقبل الدعاء من قلب غافل. Di' taymaun sin Allahu Ta'ala in panginduwaa sin pangatayan ligap kaniya. Awn kaibanan yan, tabiya' madtu duwaa in Arab sadja in hiyapal. Di' misan kaingatan in maana. Ubus magpaluyan in kaniya. Oh, yan. Dari, pangatud pa pangatayan niya, wayruun piyapangayu' bihan. Way. Oh, magpalingkatan madtu, sila kanin nagdara sobre bihan pa bulsa niya. Pagka biya' sama biya' kuwan ba, bang maabut na pa amin kurus, awn na biya' dumakpak madtu bihan. Na, nahinang siya movie, bukun manginduwaa pa Tuhan. Manginduwaa kaw lahil batin ini himaharap pa Allah. Amu ini hait niya. Hait niya bihadtu. Na adapun isab in biya' dagbus na kusug sin paglubak mu, amu na in katibut mu magduwaa. Balik-balikan mu, balik-balikan mu, balik. Wayruun paghudlung sampay kaw matay. Tayma' yan, insya Allah. Basta kaw yakin da. Amu na yan in hait niya. Awn yan kaibanan magtatawal kakilahan bihan ha kawman ta, patawal kita bihan. Patawal. Pag-inum kaulian. Sampay mahinang siya sikat ha kawman. Kadtuun na siya, may magtatawal. Actually, in salaggu'-laggu' lawang kiyatayma' dayn didtu, yakin sin tau minum. Yakin. Sabab mayta', magad in Allahu Ta'ala huna-huna sin ipun niya. Bang amu in yakin tuud, biya' mataud-mataud kakilahan ku magtatawal, bang tau du kaw in tawalan niya, bukuyuk da, malaway sakit ipun. Sa' bang kami na in magpatawal, di' pagtukuhun. Sabab laung niya, biya' kuwan laung niya pangatud mu kāku', biya' bukun high level. Oh. Bang laung niya in tau, biya' nangangandul tuud kāku', biya' pangatud kāku', biya' tung, biya' tu na ha taas, hambuuk tawal ku ra. Sa' bang biya' dagbus, biya' piyagduruwa-ruwahan mu. Tukasun mu pa in mananawal biya', asal di' yan magtugu. Di' magtugu. Pasal magad siya ha yakin, amu na in sanjata, sa hait-hait ha pagduwaa. Daman awn kiyasakupan namu' nakauna baran namu', nakadtu pa masjid, sa'bu kami ha masjid, nag-uusus kailu in bana yadtu. Nagpatawal in asawa ku laung niya, unu ba yaun? Di' mag-anak, di' laung niya gumuwa' in anak. Bat laung niya, sin limabay yaun, sungsang. Na panday-panday hadja. Aku na tangi, tiyangis na, aku na mapunung sin kasusahan in bana. Miyadtu kamu. Patawalan. Tawali laung niya tuwan, mangayu' na kutud kami tabang. Na, duun na guwa'-guwa' kami sin masjid, simud na pa laung, kiyawa' namu' in biya' mineral water, pa kami simud pa masjid. Ang maksud biya', kumonsentrate, limingkud bihan. Oo. Na nagsilawak na in asawa niya. Dimagan na pa laung masjid, kiyawa' in kuwan, magsukul laung niya, tuwan laung niya, sin biya' tawal mu. Wa pa kita tawalan. Na, minadyan na tu, biya' diin na ba yan? Pag-inum sin asawa niya, gimuwa' pa tu in bata'. Na niya tu na kamu nagdara dulang, nagdara kuwan katan. Tukulung in duwa niyu, na dyan kayu mag-inum, tu. Di' na mu pa kita tawalan. Sabab mayta', amu in pagtawagun, أنا عند ظن عبدي بي. Magad aku ha huna-huna sin ipun ku kāku'. Di' mu ini mahinang-hinang in huna-huna mu pa Tuhan, di'. Bang bukun da makusug in panindug mu, kalanu' sin ginhawa-baran mu, suchi dayn ha parakala' haram, di' mu siya ini mahinang-hinang. Na manga kiyaulungan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, in duwaa ini amalan salaggu'-laggu'. Amalan natu' ha katihamaan sin kabuhi' sin kitaniyu. Insya Allah. Na siya sarta' isab sin raja. Bat in biya' ta hadis, كلما دعوتني ورجوتني لغفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. Salugay in ikaw yan nangingin duwaa kāku', iban himahangad hulat kāku', ampunun ku in katan pardusahan mu, di' aku magparuli. Bima'na subay nag-abay, duwaa iban raja. Unu in pagtawagun raja? In raja ini siya sartaan sin hinang pag-usaha. Biya' ha lawm sin Al-Qur'an, فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا. Hisiyu in tau himahangad hulat, nagraraja', himahangad hulat, makapagbak iban sin Allah ha lawm sin surga', فليعمل عملا صالحا. Subay siya mag-amal salih. Yadtu in pagtawagun raja'. Bang kaw nangayu' pa Allah, "Ya Allah, andu' kailu, hinanga aku alim, hinanga aku hafiz." Puas sin pagduwaa mu, sud kaw pa madrasa, paghapal kaw Al-Qur'an, pangadji' kaw ilmu' agama. Amu yadtu in hangad hulat pagbahasa. Ya Allah, Hinang aku doktor, hinang aku professor. Puas in duwaa mu, tututuhun mu in pagduwaa mu, kadtu kaw pa iskul, pag-iskul kaw marayaw. Ya Allah, papagdaya aku, dili aku rijiki mataud halal. O, tutuhun mu in duwaa mu, iban sin mag-usaha kaw. Bihadtu in pagtawagun raja. Bukun amin, "Ya Allah, paasawa aku, ya, dili aku, ya Allah, anak, dili aku anak." Sa' di' mag-asawa. Di' in karihil kaymu anak. "Ya Allah, papagdaya aku, ya Allah, papagdaya." Di' mag-usaha, na di' jumatu. "Ya Allah, hinang aku hapiz, alim, in ilmu' ha kiyumkuman mu, kakausan mu, hiri laki, siyu-siyu kabayaan mu, ha wayruun na labay lugtu, wayruun na labay pagpangadji'," bunnal. Oh, musti na kaw mangadji', di ha dunya darul asbab. Dali kaw mahinang alim. Mangayu', unu in pangayuun mu, lumawag kaw tiranan. Luwagun mu in biya' lawang niya bihan. Amu yan in pagtawagun raja. Laung sin manga ulama, ترجو السعادة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس. Himahangad hulat kaw laung niya, magparuntungan. Sumagawa', wala' kaw miyamanaw ha dan sin manga tau nagparuntungan. Na tumtuma laung niya, in bangka' di' magpanaw ha tahayan. Nakita' kaw bangka' magpanaw ha manga lupa'? Way, haragat sa katan. Hangkan, unu in maana niya ini, mustahil. Way kaw akun kakitaan bangka' magpanaw ha tahayan. Damikkiyan. In hangad hulat mu, patubtubun mu sadja hangad hulat, hari kaw maghinang. Na, di' siya yan mabilang hangad hulat. Bukun yan hangad, in pagtawag kaniyan, guni-guni. Guni-guni. Na bihaun pagtipuhun kita manga kiyaulungan, sin pagtipuhun kita sin saytan. Tipuhun. Bang parakala' pagdunya makahati kita. Bang awn hangkatau imiyan kaymu. To, hisiyu in magdirihil rijiki ha tau? Na laung mu Allahu Ta'ala. Na, duwaa na hadja kaw pa Allah, ayaw na kaw mag-usaha, di' manjari. Di' kaw mabaya'. Kalakihan da kita laung mu mag-usaha. Hisiyu in magpakansug katu'? Allah. Na duwaa na hadja baka, ayaw na kaw kumaun, di' manjari. Subay kita kumaun. Amu in asbab dihil sin Allah. Kahatihan sin kita, sa' bang parakala' pag-ibadat na. Hisiyu in mag-aampun sin dusa? Allah. Hisiyu in magpasud surga'? Allah. In maglappas dayn ha narka'? Allah. Na mangayu' na hadja ba kita, di' na kita mag-ibadat, okay, marayaw in bihan. Na, akkalan kita sin ilmu' ta bang bihadtu. Akkalan kita sin ilmu' ta. Bang kaw di' tanamun, di' makakaun, di' mamarahi kaymu in duwaa, subay da kaw kumaun bat kaw kansuban. Damikkiyan, ayaw mamarahi kaymu in duwaa. Ha supaya kaw masalamat, ha narka' makasud surga', matayma' in kaampunan sin Allah, subay mu sartaan sin amal ibadat, amal salih, pa hadarat sin Allah Ta'ala. Salugay in manusiya' ini, di' kaniya in duwa sanjata ini. إنك ما دعوتني ورجوتني لغفرت لك على ما كان فيك ولا أبالي. Salugay mu ya kaw ipun ku nanging in duwaa mari kāku' iban himahangad hulat mari kāku', ampunun ku in katan pardusahan mu, di' aku magparuli. Na manga kiyaulungan sin Allahu Ta'ala, in pagtayma' sin Allahu Ta'ala sin duwaa, sumasa yan hirihil katu' pagtuy. Ha dagbus kabayaan ta. Sumasa isab dihilan kita sin labi marayaw. Bat kamangan in kita ini magkatipu. Biya' nangayu' aku pa Allahu Ta'ala sin kaiman ngaibu, biya' wala' tiyayma'. Ha. Nangayu' aku biya' ini position, biya' ini, biya' wala' tiyukut, wala' laung niya tiyayma'. Bukun yan, wala' tiyayma', bukun. Sumagawa' asal kiyaingatan sin Allahu Ta'ala, unu in labi hikarayaw kaymu. Dihilan kaw sin labi hikarayaw kaymu. Tutug kaw magduwaa mangayu' sin ini, ini yadtu, di' mu kakitaan in piyangayu' mu, wala' dagbu', wala' dimagbus ha pangita' mu. Sumagawa' dihilan kaw kakasay sin Allahu Ta'ala. In anak mu liyappas dayn ha unu-unu sakit sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In ini hambuuk dayn ha manga pagtayma' sin duwaa. Awn pa dayn duun, dihilan kaw sin labi pa marayaw dayn ha. Amu in ha adlaw mahuli, hirihil kaymu in kalalappasan dayn ha unu-unu kasusahan iban sin aramala siksa' ha adlaw mahuli. In duwaa mu yan laung niya kung biya' makaanda, dihilan ta kaw sin labi makusug, labi mabugat, labi mahalga', lappasun kaw ha aramala ha adlaw mahuli. Sahingga awn manga tau, manga kiyaulungan sin Allahu Ta'ala adlaw susūngun, amu in Maynu siya, maytalu niya mataas tuud in darajat ku di ha adlaw akhirat ini. Mataud tuud in pahala' natayma' ku sin kulang in amal ku. Hipamung kaniya sin malaikat, barakat laung niya, sabab yan sin taud sin duwaa mu. Wala' na dihil kaymu didtu ha dunya, di na sadja ha akhirat, dihil kaymu sin Allahu Ta'ala. Makaangan-angan in manga tau ha waktu yadtu, bang sadja laung niya in manga duwaa ku laung niya, di na katan ha akhirat dihil sin Allah, tiyayma' sin Allah, wala' na dihil kaku' waktu ha dunya. Hangkan manga kiyaulungan sin Allahu Ta'ala, amu ini in amalan natu', katihabaan sin kabuhi' natu', labi-luba na ha bulan Ramadan ini, dimihil tuud kitaniyu waktu manginduwaa, magmunajat pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In hikaruwa, in Allahu Ta'ala nagparman, يا عبدي, ya kaw ipun ku, لو كانت ذنوبك تبلغ عنان السماء ثم استغفرتني لغفرت لك على ما كان فيك ولا أبالي. Ya kaw laung niya ipun ku, salugay in ikaw yan. Ya kaw laung niya ipun ku, bang in kiyaawnan sin manga dusa mu yan, miyabut na pataas sin langit, papuntukan sin langit. لو بلغت ذنوبك عنان السماء. Bang miyabut na in pardusahan mu madtu papuntukan sin langit. ثم استغفرتني, pag'ubus nag-istighfar kaw kaku', nangayu' kaw kaampunan kaku'. لغفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. Ampunun ku in katan dusa mu, di' aku magparuli. In pagduwaa pa Allahu Ta'ala siya sarta' sin hangad hulat, hirihil kaymu katan in hahajatun mu, ampunun in dusa mu. Sumunud amalan dihil katu' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, istighfar. Istighfar. Misan pa biya' diin in taud sin dusa sin manusiya', miyabut pa tu papuntukan langit in taud sin dusa niya. Bang siya nag-istighfar, ampunun sin Allah in dusa niya. Hangkan in kita ini, ayaw kita maglisu-lisu mag-istighfar. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. In istighfar kita ini sababa'-baba' niya na 300 hangkarum hangkaadlaw. In Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wayruun dusa niya, ampun na in katan pardusahan niya nakauna nakahuli, hangkarum hangkaadlaw in magka-istighfar niya, 100 istighfar. Tawbat niya, 100 tawbat. In Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, sung-sung matug mag-istighfar, makahangpu' tagduwa ngaibu. Na in kita ini, na kita na maingat limiling sin baran ta. Kita ini, bang paamuhun, in istighfar ta ini subay unlimited. Mayta' in manga load ta, text ta unlimited, unlimited text, unlimited call, unlimited internet. Sa' in istighfar ta, bukun unlimited. Subay unlimited da isab in istighfar ta. Pataurun ta in istighfar ta. Ha supaya maampun sin Allahu Ta'ala in manga pardusahan sin kita. Iban hapalun natu' manga kiyaulungan sin Allahu Ta'ala in Sayyidul Istighfar. Awn yan hadith sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, Sayyidul Istighfar. Hisiyu in makabassa kaniya makatu mahinaat, ampa siya diyagpakan kamatay ha adlaw yaun ha di' pa dumagpak in dum, makasud siya pa lawm surga'. Hisiyu in makabassa kaniya makatu ha waktu dum, ampa siya diyagpakan kamatay ha dum yaun ha wala' pa gimuwa' in adlaw, makasud siya pa lawm surga'. Unu in maana niya ini? Bang mu ini amalan, jagahan sin Allah in iman mu. Sabab in tau bang dagpakan kamatay wayruun iman, di' makasud surga'. Jagahan sin Allah in agama mu. Jagahan sin Allah in amalan mu. Bang mu iyamalan in tuud. Di' kaw magkabulauhan. Sabab mayta', bang siya laung niya matay, makasud surga', bimaana in amalan niya marayaw katan. Di' niya papagsulangun sin Tuhan, himihinang siya mangibihan, pus makasud surga'. Atawa wayruun pag-iman niya, naig in pag-iman niya, pag'ubus makasud surga'. Jagahan in pag-agama, makasud pa lawm surga'. Unu in Sayyidul Istighfar yaun, اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت وأعوذ بك من شر ما صنعت وأبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Hapalun natu' katan, insya Allah. Ayaw sampay hapal ta in manga kalangan, Sayyidul Istighfar di' ta mahapal. Kalagihan ini, amalan siya dakula'. Amalan dakula'. Lupahan na in katan manga bichara sin kami ha adlaw ini, tumtuma ini sadja. Amalan mu katihabaan sin kabuhi'. Insya Allahu Ta'ala. Awn yan kaibanan biya' amin biya', supaya di' na siya maligap, ubus-ubus magsambahayang, basahun niya. Ubus-ubus Sayyidul Istighfar, basahun. Amalan dakula' sin. Ampunun in katan pardusahan. Sarta' lidjikian kaw sin Allahu Ta'ala hatiranan wala' mu nahimangkan. Sabab in rijiki sin manusiya' ini, awn da isab parsugpatan pa dusa niya. In tau bang mataud in dusa, simigpit in kabuhianan niya. Bang malipuas siya dayn ha dusa, pahayangun sin Allahu Ta'ala in kabuhianan niya. Hangkan in manga kaulamaan nakauna, bang sawpama awn magpangayu' kanila amalan, laung niya, "Sheikh, mangayu' kami amalan, yari kami nag-ukab tinda, atawa nagdagang-dagang, mabaya' kami ini, biya' magbaya' in manga dagangan namu', bat kami isab makausaha." Na ini pagdihil kanila in amalan sin manga kaulamaan, kabiyaksahan, bang kaw laung niya gumuwa' na dayn ha bāy mu, pag-ayil kaw. Hati niya madtu kaw pa tinda mu nag-aayil. Tumagna' dayn ha pagguwa' mu na man dayn ha bāy mu, madtu na kaw pa tinda mu, tagna' na mag-istighfar kaw. Ayaw na bugtuy. Sampay kaw nagjajaga sin kadday mu, sin tinda mu, duun da kaymu in istighfar. Astagfirullah, astagfirullah. Sampay na sadja kaw muwi' istighfar. Insya Allahu Ta'ala. Bang kaw yan magdaragang-dagang, kakitaan mu, mataud yan in mami mawn pa tindahan mu. Bang siya sartaan mu sin istighfar. Bang man isab mataud in dagangan mu. Na bang wayruun dagangan, misan kaw nag-istighfar, bang wayruun mami mawn kaymu. So, mataud dagangan mu na mataud in mami. Sabda sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, "من لزم الاستغفار كفاه الله كل مؤونة." Hisiyu laung niya in tumutug ha pag-istighfar, in katan sin kalalagihan niya salasayun sin Allahu Ta'ala. Ha kahinapusan, manga kiyaulungan sin Allah, di' namu' na pahabaun in lilayan sin istighfar sabab isab 2 na iban 4 minit. Ha kahinapusan sin hadis ini parman sin Allahu Ta'ala, يا عبدي لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم أتيتني ولم تشرك بالله شيئا ولم تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. In kahinapusan ini, bang manga umpama biya' kabtangan maluag, ya kaw ipun ku, diyaak ta na kaw nagduwaa waktu ha dunya, wayruun da kaw nagduwaa. Nag-istighfar, wayruun da kaw nag-istighfar. Sampay diyagpakan kaw kamatay, in dusa nara mu mari kāku', mahipu' in dunya. Hati niya, hipu' sin dusa, diyagpakan na siya kamatay. Sa' laung niya tumtuma, ya kaw ipun ku, bang bihan in kahalan mu. Basta sadja kaw laung niya diyagpakan kamatay, taga la ilaha illallah in pangatayan mu. Awn la ilaha illallah, Muslim kaw, bariman kaw. Awn la ilaha illallah sin pangatayan mu, tumtuma. Ha adlaw akhirat, dahun ta kaw magbak, nagdara aku, biya' laggu' dunya ini, kaampunan para kaymu. Kita' mu in ulung kasi sin Allah. Magsukul kita ini, naka Tuhan kita mahaba' in ampunun. Bat bang amin biya' dagbus, amin akkal-akkalun biya', ina, awn yan kaibanan, singurun yan Tuhan biya' kaniya. Biya' di' laung niya Tuhan, in hukuman sin tau magpupuasa, di' magsambahayang, makasud surga'. Ayaw na kaw magtali sin surga' sin narka' sin tau, surga' mu sadja, di' mu kaingatan. Maglilay siya bihan sin surga' sin narka' sin tau katan. Awn pa yan, na laung ta, biya' sin bahagi' magpapasud. Ikaw laung niya, surga' kaw. Ini niya laung niya, tau narka'. Na ini. Bukun in kita ini katan player, wayruun referee rika, player kita katan. In Allahu Ta'ala maha pangampun, in rahmat niya maluag. Adlaw mahuli awn manga tau ipu' sin pag-ibadat. Pagdatung pa adlaw susungun, di' pasurun sin Allah pa lawm surga'. Ya Allah, nag-ibadat kami waktu ha dunya, huun. Sumagawa' in kamu yan, biyugtu' niyu in hangad hulat sin ipun ku mari kāku'. Amu in mag-ibadat, publas, bitad na biyubutingan in tuktuk ha pagsujuran, umpama bihadtu, wayruun da isab bihadtu di katu'. Oh. Tabang sawpama, awn sawpama, bukun da ikaw in tiyudju ku. Pag-ubus makakita' ta biya' madtu nagmamaksiyat ha kaguwa'-guwaan biya', pangatud niya biya' dagbus tau narka' na biya'. Malummi na siya rin malanu. Oh. Ubus bang siya biya' dumatung in high blood, sampay makaguwa' siya kabtangan. Di' na siya kan ampunun sin Allah. Narka' na siya kaw yan. Na'udhu billahi min dhalik. Kabtangan ini, kabtangan mula-mula. Kabtangan mula-mula. Ayaw na kaw isab biya' manga dusa biya'. Bukun da akun malaggu' tuud. Hi Wahshi, kakilahan ta hi Wahshi. Amu in nakabunu ha amaun sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, Hamzah. Sibaplak man, nakungkad man in Makkatul Mukarramah, piyarahan siya sin Rasul sallallahu alayhi wasallam sulat pasurun pa agama Islam. Ini ha lawm sin kitab Hayatus Sahaba, hi Maulana Yusuf Al-Kandahlawi. Pagsampay madtu sin sulat kaniya, taabbitun siya pa agama Islam, unu in piyamung hi Wahshi, mabaya' tuud aku laung niya sumud pa agama. Landu' tuud in baya' ku. Sumagawa' amu in nahinang kāku' gaggat di' ku hikasud pa agama Islam ini sabab sin ayat ha Al-Qur'an piyasampay sin Nabi Muhammad. Unu, amu in ha lawm sin Surah Al-Furqan. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلق أثاما يضاعف له العذاب ويخلد فيه مهانا. Parman ha lawm sin ayat ini, in manga tau, in manga manusiya', in manga sila, wala' nila piyaglimbang, piyagsakutu in Allahu Ta'ala, ha hisiyu-siyu piyapanjari sin Allah. Ay, bima'na wala' sila nagsirik. Nagmatunggal tuud sila pag-ibadat nila pa Tuhan. In hikaruwa, ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق. Wala' sila nakapamunu manusiya', nakapamatay tau. Amu in hiyaram sin Allah buwat malaingkan labay ha kapatut. In hikatu, ولا يزنون, wala' sila nakapagzina. ومن يفعل ذلك, hisiyu in nakahinang sin tū ini, يلق أثاما, makatayma' dusa dakula'. يضاعف له العذاب, lipat gandahun kaniya in siksa' ha adlaw mahuli. ويخلد فيه مهانا, kumakkal siya ha lawm sin narka' jahannam, ha kiyaawnan hina. Amu ini laung nakapaagang kāku', mayta', laung sin Wahshi, nahinang ku na yan katutu. Nakapagsirik aku, nakapamunu aku tau ha way kapatut, nakapagzina aku, na biya' diin na ini. Biyayta' na ha lawm sin kuwan, kumakkal aku ha lawm sin narka' jahannam. Siksaun aku sin siksa' maulu. Amu ini di' ku hikasud pa agama. Na piyasampay pa Nabi sallallahu alayhi wasallam. Pagpasampay pa Nabi, nasusa in Nabi. Nasusa. Ha kasusahan sin Nabi, piyanaug sin Allahu Ta'ala in ayat. Sumunud ha ayat ini. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. Buwat malaingkan laung niya, buwat malaingkan amu in manga sila nagtawbat. Iban nag-iman, iban nag-amal salih. Na in manga sila yan, sila na in manga manusiya', gantian sin Allahu Ta'ala in kangian nila pa karayawan. Pagtayma' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, landu' in kuyag niya. Kiyuyagan siya landu'. Nag-usu siya timawag sahabat, kadtu kaw laung niya kan Wahshi. Habal kukuyag kaniya, pasampay in ayat ini laung niya. Pasura na siya pa agama Islam. Na biyasa na kan Wahshi. Pagdungug bihan sin Wahshi, إلا من تاب, buwat malaingkan amu in manga manusiya' magtawbat. وآمن, iban mag-iman. وعمل عملا صالحا, iban mag-amal salih siya, mag-amal ibadat siya. Himinang siya sin kakahinang marayaw. Gantian in kangian niya pa karayawan. Unu in piyamung sin Wahshi? Mabugat tuud laung in requirements niya ini. Awn kalagihan pa kaw magtawbat. Biya' diin na bang mahinang ta magbalik. Oh. Kalagihan pa kita mag-iman. Kalagihan pa kita mag-amal salih. Biya' di' ku laung niya kakausan laung niya. Asubu aku na laung niya in Muhammad, bang manjari pa kita kumu', bang awn pa labi magaan dayn ha ini. Na miyadtu na isab in sahabat, "Ya Rasulullah, taga bugat-bugat kunu'." Nangasubu awn pa kunu' magaan, nasusa na isab in Nabi sallallahu alayhi wasallam. Nasusa. Ha kasusahan sin Nabi, piyanaug sin Allahu Ta'ala in ayat, إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Sabunnal tuud in Allahu Ta'ala, di' niya ampunun in dusa pagsakutu kaniya, pagsirik kaniya. Ampunun niya in dusa puas dayn ha pagsirik, ha hisiyu-siyu tau kabayaan niya. Gimaan na. Wayruun na liyamud in manga tawbat, in manga amal salih, pagsirik sadja ini igun, manjari ampunun sin Allah bang kabayaan sin Allah. Na, piyasampay sin sahabat, pasampay madtu kaniya. Pasampay. Na pagdungug sin amu in Wahshi. Pagdungug sin Wahshi. Ampunun sin Allahu Ta'ala, di' ampunun sin Allahu Ta'ala in dusa pagsakutu kaniya. Sumagawa' ampunun sin Allah in dusa puas dayn ha pagsirik, ha hisiyu in tau kabayaan ampunun sin Allah. Marayaw laung in ayat ini. Amura kuman in nahinang biya' dagbus kiyahanggawan ku ri, amu in yari ha kahinapusan ayat ini. ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Ampunun sin Allah in dusa puas dayn ha pagdusa pagshirik, ha tau kabayaan niya. Na di' ku laung niya kaingatan, kabayaan ba aku sin Tuhan atawa di'? Oh, ampa laung niya biya' dusa ku ini, bukun hula-hula. Bukun hula-hula. Na minuyuy na isab in sahabat sin Nabi, namayta' na isab pa Rasulullah, nasusa na isab in Rasul, sahingga piyanaug sin Allahu Ta'ala in ayat. قل, pamungan niya kaw Muhammad, يا عبادي, O kamu manga ipun ku, الذين أسرفوا على أنفسهم. Amu in manga manusiya' nalulumus na kakahinang dusa. Katan dusa dakula' nahinang niya na. In pagshirik, in pagbunu', in pagriba, in pagzina, in pagtakaw, in paglaug. Wayruun misan hinang marayaw niya, way sambahayang niya, way puasa niya, way zakat niya, way hajji niya, way akhlak niya marayaw, way pag-addat niya pa kamaasan niya. أسرفوا على أنفسهم. Kangian nundu way karayawan. Unu in piyamung kanila sin Allah, لا تقنطوا من رحمة الله. Ayaw mabugtu' in hangad hulat niyu ha rahmat sin Allah. إن الله يغفر الذنوب جميعا. Ampunun sin Allahu Ta'ala in katan dusa. Na pagdungug sin Wahshi, himayang in pangatayan. Simud siya pa agama. Na manga kiyaulungan sin Allahu Ta'ala, in Tuhan natu', Tuhan maha pangampun. Ha manaykud dayn hangkatau dayn ha dunya. Ya kaw ipun ku, bang kaw nanaykud dayn ha dunya, way kaw nanginduwaa, way kaw nangayu' ampun, nagdara kaw sin biya' laggu' dunya ini dusa. Sa' bang kaw nanaykud mari kāku', nagdara kaw pag-iman, awn la ilaha illallah ha lawm pangatayan, tumtuma. Hipagbak ta kaw ha adlaw mu, diyarahan ta kaw laung niya, biya' laggu' gumi ini kaampunan dayn kāku'. Na makauyum isab in biya' maliyuhun biya' atulun niya, misan kita di' na magkuwan na sa' lama pangampun daw. Bihan sa. Na mura kuman, bukun isab dahun kaw pagti magbak, biya' laggu' dunya kaampunan. Makasud da kaw surga' sa' bukun diritsu. Hilabay na kaw ha narka', lanu'-lanuan. Lanu'-lanuan, eh. Biya' makuwan kaw isab biya' unu ba yaun? Jackpot kaw isab biya' direct in kabayaan mu. Misan in mag-ibadat ini, mahang limidas da. Oh, mahang limidas da. Na mu pakay di' bita di sin Nabi sallallahu bang mu tinggalan in sambahayang, wayruun udur, tataymaun reason sara' sin ha agama. Isulat in ngan niya ha narka', amu in wajib, wayruun pagduwa-ruwa, subay siya makasud pa lawm. Maunu in lugay niya ha lawm, hangkahukum. In hangkahukum 80 tahun. 1000 ha akhirat, 1000 tahun dunya. Na ikaw na in mag-calculate bang maunu in lugay. Hangkan, di' mamarahi in amu in manaykud kaw, ha di' kaw magtawbat. Ha di' kaw manginduwaa, iban di' kaw mag-amal, di' mamarahi. Di' mamarahi. In katan sin taga la ilaha illallah, diyagpakan sin kamatay, makasud katan surga'. Sa' in pagsud nila pa lawm sin surga', awn direct sumud surga', awn lumabay ha narka'. Sumagawa' di' kumakkal ha narka' in nakasud pa lawm sin narka', bariman iban Muslim di' kumakkal. Laung sin manga kafir, "Ya Abdullah, mayta' kaw laung niya yari ha lawm narka' laung niya? Bukun ka kaw yari laung niya Muslim waktu ha dunya?" Laung niya, "Huun," laung niya, "Muslim aku, bariman aku. Sa' mataud laung niya dusa nahinang ku, miyatay aku, aku nakapagtawbat na." Laung niya sin manga kafir, "Wayruun na laung niya lagi sin agama mu bang bihadtu. Sibu' da kita laung niya bang bihadtu. In pag-iman piyag-iyan, wayruun da." Na magparman in Allahu Ta'ala ha waktu yadtu, "O kamu manga malaikat, kadtu kamu sud pa lawm sin narka' jahannam. Hawasa niyu katan tau awn la ilaha illallah ha lawm sin pangatayan niya. Awn pag-iman ha lawm sin pangatayan niya, misan da kuman biya' laggu' hanglup-hanglup. Kawaun katan. Pasuran niyu katan pa lawm surga'. Pasuran niyu katan pa lawm surga'." Na dayn didtu na makapamung in manga kafir. Didtu na makapamung in manga kafir. لو آمنا كما آمنوا لأخرجنا كما أخرجوا. Bang sadja kita laung nag-iman biya' sin pag-iman nila yadtu, tantu makaguwa' kita dayn ha narka'. Biya' sin sila yaun piyaguwa' dayn ha narka' jahannam. Sa' way kita nag-iman. Hangkan in pag-iman ini, ni'mat dakula'. Ni'mat dakula'. Riwayat Abdullah bin Hudhaifa radiyallahu ta'ala anhu, ha lawm sin kitab Al-Muntakhab Al-Ahadith. Laung sin Abdullah bin Hudhaifa, manga murid niya, susungun dumatung in masa ha ummat ini. Di' na kaingatan sin manusiya' in sambahayang, di' na. Di' na kaingatan in puasa, di' na kaingatan in zakat. Amu pa bang magpuasa, magzakat, maghajji. Misan pagbahasaun puasa, di' nila kaingatan. Sambahayang, di' nila kaingatan. In manga tau ha waktu yadtu, amu in hipamung nila, La ilaha illallah. Di' nila pakahatihan in maana. Bang sila asubuhun, unu in la ilaha illallah yan? Diyungug namu' laung in kaapuan namu' nakauna magpamung sin la ilaha, singuran namu' hadja, sa' di' namu' kaingatan. Way sambahayang, way puasa, way katan-katan. Laung sin manga murid ni Abdullah bin Hudhayfa, unu in lagi sin la ilaha illallah pamung nila, di' nila misan kapahaman. Way sambahayang, way puasa, way katan-katan. Way sila siyambangan hi Abdullah bin Hudhayfa. Ha kahinapusan, biyalikan nila nakatu in pangasubu. Puas in ikatu pangasubu, laung sin Abdullah bin Hudhayfa kanila, تنجيهم من النار، تنجيهم من النار. Hikalappas kanila dayn ha narka' jahannam. Misan pa yan di' niya kahatihan. Barakat sin la ilaha illallah, kiyapamung sin siya, dumatung in masa, di' da siya kumakkal ha narka'. Ha wasun da siya, barakat sin la ilaha, pasurun pa lawm surga'. Na hangkan in kapandayan sin Iblis, la'natullah alayhi, larakun in pag-iman ta. Hangkan pangadjian niyu tuud in hikalarak sin agama, hikalarak sin pag-iman. Di' ta na malilay sabab naubus na in waktu, manga kiyaulungan sila, nakaliyu na kita tuud. Na hatihun ta iban hipangasubu ta ha manga kaguruhan. Sabi nga kaibanan, magpakakabtang yan. Awn manga himumungan yan, hikaguwa' kaymu dayn ha agama, bang in tau bukun mahalli'. Pamaba'-maba' ha agama, pamaba'-maba' ha ibadat. Umpama mamung in hangkatau, wayruun lagi sin sambahayang niya. Na, magkangin agama niya. Makufur siya. Makufur. Na mura-murahan liyappas kitaniyu katan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mahuli patubtubun namu' in nasihat namu' sabab limiyu na tuud ha waktu niya. أقول ما تسمعون وبالله التوفيق والهداية. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dumuwaa na kitaniyu. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مباركا، تفرقنا بعده تفرقا مرحوما معصوما، واجعلنا نحن المسلمين متآلفين متناصرين متحابين متعاونين على إحياء دينك القويم. اللهم بارك لنا في رمضان، اغفر لنا في رمضان، ارحمنا في رمضان، أعتق رقابنا من النار في رمضان. اللهم وفقنا لإحياء ليلة القدر. اجعل رمضاننا هذا فاتحا لنا لكل خير ومغلقا لنا من كل شر برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحبة. لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحبة.